В двух десятках километров от Судака в Хапсхорской долине на реке Шелен расположено село Морское. Когда-то оно называлось Хапсхор. Это искаженная форма греческого названия, которая переводится как «выжженное село». Но местные жители с такой трактовкой не согласны. Bizim köyniñ adı Hapıshor. Ne içün Hapıshor deyile? Hapı horlamaq. Hor, evelden bu köy duran yerde, mına Qaravul tepe bar, o köyniñ artına, onda vışka durur edi. Köyde adamlar, misal, deñizden körmegen, bir şey körmegende, o töpeden uje körüne edi, uzaqtan kelgen duşmanlarımız kelgende uje onı bular köre edi. Ondan o yana tütün açıp netip, çöl taraftan yardım kele edi bunda. Onıñ içün köyniñ adı Hapı Horlama, Hapsu Hor, Qırım'ın Hapsu Hor degeni manasında köyniñ adı. Хапсхор имеет многовековую историю. Первые поселенцы появились здесь в VIII-IX веках, а с 1381 года начинается документированная история Хапсхора. 1380-nci senesi seneden soñ köyniñ adı Hapıshor adından kete endi. Ondan ögte Teselle edi eken bu köyniñ adı. Amma ne edi o teselle, ne, ne, ne içün men bilmeyim. Babamlar onı söyley ediler, amma manasını men doğrusından bilmeyim. Местные жители давно оценили климатические особенности Хапсхорской долины. Крымские татары, населявшие эти места, издавна лечили здесь людей песочными ваннами. Больного закапывали в нагретый солнцем песок, оставляя открытой только голову, которую затеняли покрывалом или зонтиком. Отзывчива хапсхорская земля была и на труд. Крымские татары возделывали здесь поля, разбивали сады и виноградники. Evelden bu köylerde, mına, endi babamlar, dedemler, qartbabamlar bu köyde yaşap, olar pek çoq yüzüm, yüzümnen oğraşa ediler, bağça, armut, alma, mına bu şeylernen oğraşa ediler. Em tütün saçıla edi mında. Bir vaqıtlerde qartanam söyley edi, mında Pamuq, pamuq tarlası da bar edi eken bunda. Первое известное описание селения в 1793 году составил ученый Паллас. Долина Капсихора, богатая садами и виноградниками, самым приятным положением, около полутора верст от моря, между горами. Богатые татары, жители этих мест, имеют на берегу моря под высотами превосходные поля с огурцами и льном, старательно унаваживаемые и орошаемые. Выращенные овощи и фрукты хапсхорцы везли на рынок Харасу-базара. Но добраться туда было непросто. Неблизкий путь пролегал через горы. Evelden pek çoq çekişir ediler halqlar. Mından tarpiçiklerine yükleyip yüzüm hurusını, alma hurusını yüklep omuzlarına yayan kitip çöl taraflara boğdaya avuştırıp kelip öyle yaşay ediler halqlar. No, hapıshorlıq hapıshor başqa köye köçip kitmey edi. Em er kes kendi köyüni seve edi i köyden bütün işni köyde bitire edi. В начале XIX века Хапсхор был исключительно крымско-татарским. В селе было всего шесть десятков дворов, но путешественники отмечали его красоту и достаток. Деревня, расположенная в двух верстах от моря, очень велика, хорошо построена и одна из самых красивых на побережье. Мечеть, строительство которой завершается, укрепляет мнение въезжающих в селение о достатке местных жителей. Мечеть в Хапсхоре – одна из самых старых в Крыму. Ее построили в 1765 году, а спустя несколько десятилетий расширили. Qurulışı bar. Küçük edi başta, daje mına taşlarnıñ qoyulması başqa türlü edi, öyle cahilce. Soñra adamlar, musulmanlar quvetleşti, musulmanlıq dağıldı mında, musulman çoq oldı, cami küçük yeter edi. Onıñ içün onı soñ qoştılar camiye, balaban yaptılar camiyi. Köyü, köyün halqı er vaqıt maqtana edi köyden. Yañı mektep qurulğan edi, köyde dürbe bar edi, köpkeler bar edi. Крымско-татарская история села прервалась в 1944 году. Началось обезличивание карты Крыма. 21 августа 1945 года Хапсхор стал морским. До депортации в селе проживало несколько сотен семей крымских татар. Через полгода после выселения коренных жителей в их дома заселили колхозников из Ставрополя и Кубани. Сегодня эту часть Хапсхора называют Старой. Eski Hapıshor o evelden qalğan bizim baba-dedelerimizniñ evcikleri, çoqusını uje yıqtılar, no çoqusı bar. Babam ayta edi, bizim topraqlarımız dipte, bu bağça, bağçalar dipte, evler töpede. Ya ne içün bağçalarnıñ içine qurmaysız, qurmadıñız ev degende, ya ne aşaycaq halq, episi bağça baqıp, yüzüm baqıp, kendi qorantasını baqa edi. Onıñ içün oba tepelere evlerini qurup, bağçalara tiymey ediler. Bir sajın toprağın tiymey ediler, plodorodiya degen kibi. Şimdi bar, evler bar. Ene, doqsanıncı senesi bizim halq kelgende zahvat, zahvat edi o vaqıt. Bu dip tarafından verildi topraq, yüzümlerniñ içinden bize halq. Onıñ içün eski köynen yañı köy deyip laf eteymiz. Родители Рустема Туварчиева были уроженцами Хапсхора. В ссылке в далеком Узбекистане мечта вернуться в родную деревню давала им силы жить. И они вернулись. После возвращения не могли насмотреться на родные места, надышаться воздухом родного края. Bizim qartlarımız sürgünlikte Meni Hapıshor köyüm dep közlerinden yaş töküp sağına ediler Hapıshorı. Kelip çıqmağan soylar çoq, çet tarafta çoqusı ölip kitti Hapıshor, Hapıshor dep. Kelip olmadılar çoqusı.